Den eelefte Mee huet zu Keel am Park Ouerbett déi eeleft Editioun vum Stiwwelschéisse stattfonnt. Mär waren do an duerften och e Stiwwel schéissen. Majo, dat ass en Event vum Syndicat d'initiative hei vu Keel. An zustan ass et komm, dass mer 2004 fir d'éischt et gemaach hunn. Mir wollte fir d'Duerf eng nei Idee hunn an du ass e Policekommissär komm an huet gesot, wéi wär et domat? An du hu mer et dann do probéiert a mer hate Succès. Mir hunn awer leider elo 10 Joer Paus gemaach a mer maachen et elo frësch. Mir hate keng Leit. Also mir hunn elo d'Amicale Sportive, déi eis hëlleft an dann och eise Comité, dee sech och nei gegrënnt huet. Dofir, elo hu mer vill méi Leit, elo kënne mer et erëm maachen. Jo, well et brauch een der vill. Also fir d'éischt huet Männer, Frae, Kanner, déi hunn eng bestëmmte Gréisst vu Schung, vu Stiwwel, deen ass da genormt an da muss een aus dem Stand oder mat engem klengen Ulaf, duerf een net iwwertrieden, a muss een da lancéieren, sou wäit wéi et geet. All Grupp kritt eng éischt, eng zweet an eng drëtt Plaz. Mir hu fir jiddwereen, éischten, zweeten, drëtte Präis, eng Coupe. Mat de Suen, dat musse mer kucken, ob mir iwwerhaapt e Benefice hu, well mir hu relativ vill investéiert dran, well mer elo nei ugefaangen hunn. Mee wa mer dann elo mat de Sue kucke mer, da maache mer en Don. Also mir si souwisou Syndicat d'initiative, déi Suen, déi mir kréien, déi ginn entweder an nei Saachen investéiert oder et fir e gudden Zweck. Wéi wäit hues du geschoss? Souwäit ech elo gesinn hunn, 29, 87. Ech hunn déi Saach jo scho joerlaang suivéiert, hat awer nach ni d'Geleegenheet fir dohinner ze goen, fir selwer matzemaachen. An da hat d'Melanie Grün hei vu Keel, dat hat elo gesot, ah do muss de onbedéngt laanscht kommen. An ech hu geduet, dat ass déi Geleegenheet. An jo, dat ass mega cool. Et ass vill méi, vill méi genau, vill méi seriö organiséiert, wéi ech dat virgestallt hu. Ech hu geduet, et wär e bësse méi, bësse méi Larifari, mee et ass mega organiséiert. D'Leit hunn eng super gutt Stëmmung. Et ass Jo, wéi gesot, top organiséiert. Also ech ginn och enker dohinner fir ze schéissen. De Rick, deen ass grad éischten, deen hat mer mat enger aner Technik geschoss, déi hat ech dann e bësse kopéiert. Wee weess, vläicht ginn ech och nach éischten an vläicht kritt och nach ee mech erëm. Dat ass de Sport.